Ya Habibi, ya Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu, abadal abidin wa daharad dahirin. Radhiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini, amin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabat-sahabatnya, zuriat-zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah pada malam hari ini, sambil menunggu tibanya waktu salat fardu Isya, kita isi iktikaf kita di dalam ini langgar dengan sama-sama kita mengaji, menuntut ilmu, dan insyaallah malam hari ini kita sama-sama ngaji, menuntut ilmu nang berkaitan dengan ilmu fikih di dalam had asyribah. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Had asyribah atau bahasa kita hukuman bagi orang nang meminum arak atau nang mengkonsumsi yang memabukakan. Jadi kada mesti arak, apa saja, nah, barang nang memabukakan itu ada hukumannya bila dikonsumsi, termasuk narkotika yang berjenis obat, nah, kemudian nang berjenis rabuk atau sering disebut dengan, kalau pil itu macam-macam, ada ekstasi lah, ada apa-apa, sampai jinet itu, ya. Kemudian ada lagi seperti sabu, ya. Nah, banyak lagi mungkin narkotika-narkotika yang lain yang sifatnya barang itu, nah, memabukakan bila dikonsumsi. Alhamdulillah, syukran, makasih, nak lah. Siapa-siapa yang meminumnya, wajib atasnya didera, dipukul 40 kali jika orang ini merdeka, kada budak. Nah, sekarang perbudakan sudah tidak ada lagi. Maka berlakulah, nah, pukulan 40 kali ini bagi setiap orang yang melakukan meminum arak atau mengkonsumsi barang yang memabukkan. Apabila ia budak, maka hadnya, hukumannya didera, dipukul 20 kali. Tapi ada syaratnya. Maka disyaratkan itu empat perkara. Pertama, orangnya mukallaf, artinya sudah balig. Nah, munnya kakanakan, biar tabantai, tahumbaling, nah, taliur-liur inya, nah, tapi balum balig, balum ditaklif lagi parintah syariat, belum dibebani. Kenapa? Karena di dalam syariat itu disebutkan rufi'al qalam, diangkat kalam. Arti diangkat kalam itu seseorang yang melakukan keburukan, nah, atau meninggalkan sebuah kewajiban, nah, itu tidak ditulis di sahaf, di lembaran. Pertama, ujar Nabi, al-majnun, orang gila. Ini biar bacucuntan, biar mabuk, biar ngapa aja, kada sembahyang, kada puasa, kada bajakat, kada nang apa-apa. Nah, mencuntan kah inya, yatu kada dihukumkan, dicatat sebagai pelaku maksiat. Itu di sisi Tuhan. Yang kedua, as-sabi, kakanakan nang balum balig. Biar inya melakukan dosa, itu kada ditulis dosa lawan inya. Tapi sebaliknya, ketika dia melakukan kebaikan, itu ditulis pahala untuk orang tuanya, abah umanya. Misalnya anak kita nang kaya ini nah, kaya anak Ustadz Lutfi ini nah, ikut ke pengajian, ikut zikiran, ikut salawatan, ikut sembahyang, ikut kebaikan-kebaikan inya umpati lawan kuitannya. Nang di belakang tu kakanakan banyak bebinian, ada nang masih belum balig, umpat mangaji, umpat sembahyang. Nah, belajar Iqra, ada nang sudah hatam Quran. Nah, ini pahalanya secara otomatis dituliskan untuk ayah ibunya. Nah, tapi sebaliknya, ketika dia melakukan dosa, kesalahan, maka anak ini tidak dicatat sebagai pelaku dosa. Dua sudah. Yang ketiga, an-naumu, orang nang taguring. Ini rufi'al qalam jua. Artinya diangkat kalam, diangkat pena, kada ditulis orang nang taguring itu walaupun dia melakukan keburukannya. Ada orang taguring kalau bejalan macam-macam nang digawi, misalnya tuh ada nang kaya itu terjadi. Atau seseorang kalapahan, kauyuhan, taguring, sakali taguring 2 hari 2 malam. Nah, ini kan kada dicatat jua sebagai tarkus shalah, tetapi tetap aja disuruh inya itu untuk mengqadha, membayarnya. Nah, itu. Nah, jadi syaratnya orang nang dapat hukuman dera pukulan 40 kali bagi asyribah ini, peminum minuman arak, minuman khamar, itu adalah orangnya balig, orangnya mukallaf. Yang kedua, dia meminum arak tadi, mengkonsumsi narkotika tadi atas ikhtiar, atas pilihannya sendiri. Jadi kalau orang nang dipaksa, diancam, nyawanya akan melayang atau kehormatannya akan hilang, nah, maka dia juga tidak ditaklif melakukan ini. Nah, dia kada dihukum 40 kali didera ketika dia melakukan itu bukan ikhtiarnya, bukan karena pilihannya sendiri, tetapi dia dipaksa untuk melakukan itu tersebut. Paham sudah kita? Berarti hukuman dera 40 kali tadi terlepas apabila orang ini melakukan meminum arak bukan karena ikhtiarnya sendiri, bukan karena pilihannya seorang. Kemudian syarat nang ketiga, nah, adalah mengetahui akan haramnya. Jadi ada orang yang tidak tahu bahwasanya itu haram. Setelah diminumnya mabuk, ternyata ini adalah khamar. Nah, inya kada mengetahui akan keharamannya itu. Nah, atau inya kada tahu sama sekali itu haram. Nah, maka lepaslah hukuman dera 40 kali atau pukulan 40 kali tadi. Kemudian yang terakhir, nah, nang keempat, adanya dua orang saksi atau ia mengaku sendiri. Jadi kada bisa kita itu menghukum, memukul seseorang karena melakukan, nah, meminum khamar atau mengkonsumsi, nah, narkotika yang memabukkan. Nah, ini harus dipukul 40 kali misalnya. Kada bisa apabila tidak ada dua orang saksi. Atau dia sendiri mengakui, ulun mengkonsumsi khamar, ulun mengkonsumsi sabu, narkotika. Nah, barulah berlaku hukuman dera pukulan 40 kali ini. Jadi bila empat syarat ini kadada, maka kada berlaku hukuman dera pukulan 40 kali. Kemudian had syirkah, atau bahasa kita hukuman mencuri. Jadi syirkah dengan syirkah, syirkah. Jadi shin biasa batitik, kalau itu, kalau nang batitik syirkah, kaf kecil, namanya bersyarikat. Kalau sin ra kaf ta sirqah, itu ngarannya hukuman orang nang bacucuntan. Jadi sedikit bedanya tulisannya. Nah, bila kaf kecil basyarikat ngarannya dalam fikih, bakungsi dalam babisnis, itu ngarannya syirkah. Kalau sirqah, kaf batitik, maka ngarannya itu adalah had hukuman bagi orang nang bacucuntan atau orang nang mencuri. Nah, bahasa agamanya, syariatnya seperti ini. Siapa-siapa mencuri harta orang, wajib atasnya dipotong tangannya nang kanan dari bukunya. Nah, sini gini. Ayo dulu kita baca dulu. Nah, dan jika mencuri lagi, dipotong kakinya yang kiri. Nah, kemudian munnya mancuntan lagi, tangannya nang kiri. Kemudian bila mancuntan lagi, kakinya nang kanan. Amun inya mancuntan pulang nang kalima kali, kada lagi dipotong, tatapi diarak. Nah, diarak tu napa jar kita? Ya, dikulilingakan, diberi supan. Jadi boleh memberi supan orang lain apabila orang lain ini lima kali sudah bacucuntan. Tapi ya tangannya kada pagat, nya kada berlaku hukum Islam negara kita ini. Paham lah? Negara kita ini negara demokrasi. Nah, bukan negara nang berasaskan Islam. Tuh, misal, kaya apa jar guru, amun urang tuh sudah katahuan mancuntan sudah labih pada lima kali, ini kita arak haja, dimaluakan aja, disupanakan aja di kampung, di banua ini nih. Nah, ini mungkin mengambil jalur hukum nang ini. Karena kalau memotong tangan orang, ini akan berhubungan dengan hukum. Nah, hukum negara kita, hak asasi manusia. Tapi mun diarak tuh biasa saja dilakukan oleh buhan kita, ya lah. Nah, neta. Ini mun sudah sakali mancuntan di sini sebuting, dua kali mancuntan batis hilang, sini nang hilang nah. Kemudian tiga kali mancuntan, ngini nang hilang pulang. Ampat kali batis kiri nang hilang. Batangan kadada, babatis kadada, ya tu tatap haja mancuntan bangat kalu manusia nih. Ini kadada, nah, makanya dalam Islam tuh diarak aja sudah, dimaluakan, disupanakan di kampung, di banua nitu. Itu bila nang lima kali sudah bacucuntan, mbah tangan dua udah kadada, batis dua kadada, ya tu bacucuntan pakai nang apa inya mancuntan nitu, pakai muntung. Lah, atau tangan nang kotong tadi nah. Lah, nya di sini aja pang nah. Kada sampai ke sini, cakanya sampai ke sini kada kawa lagi tuh sudah. Bulat gulaling kaya nah, kaya sumangka, kaya waluh. Nah, tapi nang ngaran di sini aja ini masih bafungsi. Nah, bisa, mungkin bisa terjadinya mancuntan baasa. Nah, tapi pulang kita kadang lah. Nah, berapa kadarnya nang dicuntan tadi tuh lah nang mewajibkan dera hukuman potong tangan ini nih. Nah, jadi ujar musannif, nah, dan disyaratkan dipotong tangan itu tadi bagi hukum orang nang mancuntan, mancuri tadi, tiga perkara. Pertama, nang mancuntan itu orangnya balig. Mun kakanakan, biar samiliar inya. Nah, apalagi, nah, mancuntan itik samaliar. Di anu nitu, di Halabiu nitu ada itik. Nah, nukar itik haraganya larang samaliar tadi. Harganya itik tadi larang, tapi itiknya ti sama pada liar. Liar itiknya, bukan harganya samiliar, kada, harganya larang banar ja itik Halabiu. Harganya ja larang banar. Kenapa jar? Samaliar jar. Kan? Samaliar. Itiknya liar kaduduanya. Lakinya liar, bininya liar jua. Kalinya harganya pang nang samaliar. Mun kita kan semiliar ya lah, adanya sama liar. Sama aja tuh jua, kada nyaman-nyaman jadi urang sugih ujar. Bahasa Halabiu jua, nang nyaman tuh saurang nang sugih. Ya lah. Mun jadi urang, urang nang sugih nyaman lah. Saurang malihat aja urang sugih kan itu nah. Jadi bujur jua, dasar nyaman surang jua nang sugih. Ya leh, Pak RT. Kawa babini basa leh. Nah, itu dah. Allah karim. Nih, nih, nih. Urangnya balig sudah. Bila inya balig, nah, bacucuntan, mancuri nih. Nah, sampai kadarnya tadi. Nah, nang kadua, urangnya baakal. Amunnya balig tapi kada sing akalan jua, ya kada dipotong jua tangannya tadi dalam hukum Islam. Kada baakal urang gila bacucuntan. Maras urang gila nih bacucuntan, dipukuli. Apa gila ja bisa bacucuntan tu, lain gila ja ai. Nya urang gila tu ada gila nang handak bacucuntan haja, ada ja jua. Heeh. Dah lah. Mauri ja urang gila bacucuntan, urang gila tu ja kan bacucuntan. Kagilaan manusia itu kada kawa diukur dengan kaini, kaini, kaini. Bisa aja gilanya seseorang itu lah karena bacucuntan tadi. Kalau jadi urang gila inya, jadi waktu gila inya tu bacucuntan aja. Nah, ini kada berlaku hukum. Nah, hukum potong tangan. Di mana ada nih hukumnya? Bawa ka sambang lihum. Nah, itu tuh. Ini urang gila. Bawa ke sana, diubati. Dilihatakan bacucuntan pulang inya, cuntan ayam inya, cuntan sandal, macam-macam. Makanya sebelum memvonis seseorang itu melakukan sebuah kriminalitas pencurian, maka perlu ada tenaga atau ahli psikiater. Dilihat dulu nih, ada gangguan jiwa kah? Jangan buru-buru. Kan gitu tah. Nah. Kemudian nang katiga, nah ini syaratnya. Nah, nang dicuri tadi, nang dicuntan tadi, kadar harga saparampat dinar amas. Saparapat. Kalau sadinar kita banyakakan 10 gram amas, kalau kita bagi ampat, berarti 2 gram satangah. Itu mun dibanyakakan sadinar 10 gram, bisa aja di bawah pada 10. Saparampat gram, saparampat dinar. Jadi kalau inya 10 diumpamakan 10 dinar, 10 gram sadinar, kita bagi ampat, 2 gram satangah. Berapa harga amas wahini? Kalau harga amas wahini sajuta sagram, kadar 2 juta satangah. Tak, sudah. Jadi mun cuntan ayam saikung aja balum. Ya kah? Jadi ada aturan dalam agama ini, dalam Islam ini diatur dengan nah, sehalus-halusnya, sedetail-detailnya mengenai sebuah hukuman. Nah. Lagi pulang barang nang dicuntan tadi, nah, tersimpan di tempat nang layak. Amun nang pail-pail jua, han, dicuntan urang. Dasar saurang jua handak minta cuntan. Nah. Barang tadi, duit ti disimpan sudah di lemari, diandak sudah di rumah, dicuntan urang, nah, nitu ngarannya. Nah, mun inya kada di tempat layak jua maandak hilang, dicuntan, nah, itu nya mungkin kan, iya, maka kata, "Waspadalah, waspadalah," ujar siapa toh? Nah, ujar siapa? Bang Napi lah, "Waspadalah, waspadalah. Kejahatan itu bisa terjadi bukan karena ada keinginan, tapi mungkin karena ada kesempatan." Karena pail-pail tadi. Nah, lalu kejahatan tadi bisa terjadi. Nah, nang ka selanjutnya. Nah, kada dihukumkan orang ini dihukum sebagai mancuntan. Tadi hukuman potong tangan, walaupun banyak nang dicuntannya labih daripada saparampat dinar tadi, yaitu apabila nang dicuntannya itu harta abahnya. Kada melajari kakanakan pang mancuntan pun abah ini, kada lah. Atau nang tuha jua nih. Abah tu ja tuha jua sudah, kada lawas mati jua dah. Harau duit sidin diambili. Amas sidin, duit di rekening dibobol ampun sidin, tanda tangan sidin dipalsuakan. Bisa banar anak ni maulah nah, mirip banget tanda tangan tu, tanda tangan abahnya. Kitiran diisi. Ambil di, maka kada sadikit maambil ampun kuitan, pansiunan kuitan kan banyak. Nang pensiun jua pang kuitan nih. Tadi ambil di bank. Kali maambil 20, 30 jutanya. Maka sidin duit nang raratusan jutaan haja kan. Habis. Nah, ini kada kanan ini jua. Diambilnya ampun bapanya. Jadi harta bapa tu bakaramaan lawan anak. Harta anak pang bakaramaan jua lawan abah. Hah? Karamaan jua. Wih, ini ja bacucuntan, ampun kuitan wani mancuntan ampun ulun. Ai, ujar na anak ulun balajar. Minum dulu dah. Ulun balajar bae. Kada ada hukuman mancuntan maambil ampun pian ni ta. Aja nah. Apa pang nah, ranai mandam abahnya. Nda amping ni tahu ni jar. Kuitannya hirang balokok mancari. Saurang maambil wara aja. Urang abah tuha ini nya bukan nang ampun abah nang diambil. Nyawa tu nang bari abah aja. Nda abah ganali gin nyawa tu syukur dah abah biniakan. Mulai saikung abah biniakan sampai tiga. Heeh. Abah ja biniakan. Udah nang kaini nyawa ampun abah pulang diambili. Minum dulu nah, kada taminum kisah aja. Bismillahirrahmanirrahim. Umailah. Pina-pina di Makkah kada ada kulak nih nah. Hei. Tuhuk guru mencari kulak di Makkah kada koleh. Bismillahirrahmanirrahim. Ada haja pang pisang, pisang napa yo? Pisang Thailand. Kalau bahasa kita sini pisang apa ya? Pisang apa? Ambon. Pisang Thailand. Pisang Thailand tuh dua bigi harganya 4 real. Ada nang 10 real, ini betimbang. Takana lima bigi, lima bigi itu nah masikat. Udah am tu, baduit 10 real dulu, kada 45.000 kada tamakan pisang. Haung kada ada kulak teh. Ih. Buh, caka nang ini asa handak lawas bagana di Makkah, mengkolak makanan han. Papuyu baubar misalnya. Nini handak mamancuk ngalih, kada ada. Handak banar mamakan anu guru, makan apa ngarannya, makan pisang manurun. Nah, pisang manurun kan dikupas, ditatak halus-halus tu nah, dicacap ka anu tuh, ka uyah atau ka uyah wadi, satitikan liur guru. Bulik sampai di sini Kamis semalam tuh, sakalinya kakak guru nih membawa pisang sasikat. Oh, ujar guru, nini haja nah aku diulahkan, jangan diulahkan banyu, ulahkan nang ini haja nah. Napa diulahkan? Pisang baracik sagan mamancuk. Ngitu haja nang asa nang kitih-kitih. Ha, lawas kaganangan tuh pancukan ini. Nang ngaran makanan kada kaya makanan kita lah. Ayu ai. Cuma ada haja pang papuyu. Cuma papuyu itu lain papuyu kita sini jua. Mudi papuyunya kaya papuyu nila, papuyu tambak, papuyu laut. Kaya nila. Hambar. Ada haja jua papuyu. Tamakan haja, cuma kada hari-hari pang. Bah, kaina ai kisahnya guru ngisahkan nah. Mana nang kawa dikisah? Kisah di situ tah. Kisah bacucuntan itu. Makanya di Makkah nih tak ada nang maling. Masa inya maling pagat tangan pacangan. Nah, payak-payakan aja inya sembahyangan, toko babuka. Hah? Bayang, tuntung sembahyang, bulik pulang ka tokonya. Ayo, tuntungan. Hah? Nah, polisi itu galauran aja pang askar nih nih. Nah, jadi ada askar Masjidil Haram, ada askar Masjid Nabawi, ada polisi, ada nang 101. 101 tu pinandu banar. Pinandu banar lawan orang nang berangkat secara ilegal ke Makkah. Nya pinandu banget. Bila motornya itu motor Hummer, Hummer, Toyota Hummer kah? Nah, warnanya putih lawan hirang, tulisannya 101. Itu pinandu banar. Oh, ini ilegal, kap ditangkapnya. Nah, betahan, deportasi bulikakannya tuh, Pak. Pinandu banar inya. Nah, nang mana orang berjalan-berjalan tah? Oh, ini nang ilegal. Ini haji sandal jepit nih. Nang ilegal. Tangkapnya kada betahanan. Amun supaya handak anu napa? Iya ti jangan tahu-tahu. Wah, kaya orang, nah, kaya orang legal aja tuh jua no. Kekisahan aja. Itu jangan tadi, jangan tapi banyak balaur. Orang ke situ beribadah kada handak balaur kada. Nang kada balaur salamat jua ai. Ngitu tah, nang balaur sana sini, nang bacacari, nang ngapa-ngapa, nang balilihat. Kisah aja pang nih jua lah. Ini kisah bacucuntan deh, bakaitan ai lawan di Makahan. Di Makah aman banar, kadada nang bacucuntan nang kaya tata. Nah. Nah, kemudian, nah, syaratnya, nah, adalah berdiri dua orang saksi nang adil atau inya mangaku sandiri. Kada kawa jua dipotong tangan si maling tadi mun kadada dua orang saksi nang adil madahkan inya ni maling, mencuntan, mata unda surang melihat. Saikung haja orangnya, walaupun adil, kada berlaku. Tapi mun dua ikung, nah, ulun melihat, sidin ni melihat jua. Adil kaduanya orangnya nih, kada fasik. Kau lagi kada fasik. Nah, ini nang madahakan anu, nang memadahkan si anu ni maling, orangnya katuju jua pemainan. Tuju bekio. Orangnya katuju bekio nah pemainan. Nah, katuju nukar buntut jua. Ini kada, ini fasik ngarannya, kasaksiannya ini kada kawa diumpati, kada kawa diikuti. Unda nyaksiakan di sana mencuntan, kada kawa. Kenapa? Karena fasik ikam nih. Han. Jadi nang kawa tadi orangnya nah adil. Oh, sidin nih orangnya, pamandiran sidin itu kawa dipegang, amanah orangnya. Orangnya ini penyembahyang, kada tarkus salah. Orang meninggalkan salat fardu itu fasik jua. Nah, orangnya anu jua, cuma aja kada sembahyang, bejumat kada, ya kemana kah bejumat, bisa ke Makkah sakun itu aja. Heeh. Bejumat kada, sembahyang anu kada. Ikam ja menuduh orang kada sembahyang mana? Mbah lawan unda aja aja, sakalinya sidin kada sembahyang jua. Di paunjunan lawan unda aja aja, di warung lawan unda jua, bacaturan unda, kada ada melihat sembahyang inya. Sakalinya sidin kada sembahyang jua. Sama pada kada sembahyang. Nang ini nang jadi saksi, madahkan orang bacucuntan. Bata fasik nih, tarkus salah. Nah, han, sulit kalo. Jadi harus orangnya adil, atau si malingnya sorang mengaku ulun mencuntan. Bah, nini jujur banar maling. Dasar handak taubat bujur, handak minta tatak bujur tangannya. Nah, karena inya kada handak ada hukuman nanti kelak di akhirat di sisi Allah. Di dunia birisakan. Unda menanggung dosa lain aja, mun dosa mencuntan di sini anuannya. Nah. Kemudian selanjutnya had qati'it tariq, hukuman orang nang memutuskan jalan, yaitu orang yang mengganggu keamanan orang lalu lintas di jalan dengan mengambil hartanya atau lainnya. Apa begal kah ngarannya ini? Nah, begal, penyamun, diandak di tengah jalan, dijaganya orang. Ayo, serahkan hartamu, jalan itu tak itu lah. Dapatnya orang pahuluan. Oh, mak, guru kada bisa membahasakan gitu. Serahkan nyawamu atau hartamu. Oh, jarnya ampunnya ambil ha di pado nih. Di dapur jar ambil. Serahkan nyawamu atau hartamu. Jadi artinya ini kada beputungan jadi anu, nang dirampok nih kada takutan sama sekali. Makanya inya ambil di padu, ambil di dapur tuh, hintalu aja ada di situ han. Uyah macam-macam kadada, disuruhnya ambil ke padu. Nah, jadi urang nang membegal. Nah, membegal nih. Nah, orang nang merampok di tengah jalan. Jadi ada hukumannya orang nang kaya ini. Nah, maka ia empat bahagi. Pertama, orang nang menunggu, nah, nang menunggu-nunggu untuk membunuh siapa nang lalu padanya dan tiada mengambil hartanya. Nya ada jua nang lah qati'ut tariq ni mah handak membunuh urang aja, kada handak mengambil hartanya kada. Nah, jika ia membunuh, wajib dibunuh pula. Nang kadua, jika ia membunuh serta mengambil hartanya, wajib dibunuh dan dinapa da, disulak nih di atas kayu, dipapah di atas kayu dan sebagainya. Nang katiga, jika ia mengambil hartanya saja, wajib dipotong tangannya, tangan nang kanan dan kakinya nang kiri. Nang kaampat, jika inya menakuti haja, nah, orang nang qati'ut tariq teh, nah, orang nang lalu padanya jalan tadi, wajib atasnya ditahan dan diarak. Dan jika inya taubat sebelum ditangkap, lepas daripadanya had tersebut, dan dituntut daripadanya tiap-tiap hak anak Adam seperti harta dan kisas. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillah. Kaina ai kula kain baisa aja kan. Memandang aja guru, guru melihati habisan jua sudah kalau dah. Nah, pina betumpuk sudah anunya. Apa, mangkuknya ya bener bakso kan. Nah, kacap ayam mau pulang mana, mantap banget ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah barakat doa-doa jamaah berataan. Alhamdulillah guru salamatan dapat melaksanakan ibadah sebagaimana ketentuan ketetapannya. Alhamdulillah selama kurang lebih 27 hari guru di Makkatul Mukarramah dan Madinatul Munawwarah itu alhamdulillah diberi oleh Allah kesehatan, keafiatan. Nah, itu alhamdulillah semuanya sehat sampai kembali ke tanah air dengan selamat, alhamdulillah. Barakat doa-doa nang ada nini, doa-doa pian barataan. Alhamdulillah. Ya, dalam perjalanannya itu memang guru memang dijalankan Tuhan lumayan jauh lah. Nah, pertama dari Ya arusal.